lamsogo haino hai koktuma ko khapani tripri ta hote buk strok no 23rd August 2019 no Tripura hasini joto lokorok no NRC no ti khunjur kaichamui eba naichamui tongmani hai khlai no koktuma kokbo hai kheno naichamui khunjur kaichamui tongmani piaba result kunu phano manlia a jagao kaisa kokno moito manai rekha jepru Tripura hasini CRPF rok asama blab blab ke thangmani kokno moito mankha koktuma kok bahenke apteke thangmani yagulo no asamo atomsa NRC ni kok kasawi NRC cholui thangmani apti hai khlai no nokha talsa phano kayakho Kashmiro tiyei kabangma tamni bagai asek phuji Jammu Kashmiro asek roharka nei kabangma interview rogobo norok jeborok social media bai krngui tangnai brok chaiman khana tabuk u jagao koktuma kok kisa kok saikna na musongo khaponi tripuri tahokte buksong NRC ungthung abo jotono no jeborok oncho tripuri nei hinjaknai bsarok jeng jotono nayo Tripura hasteo NRC ungthung nei aboni bagai daktino dakti jeng jotono musungjago NRC daktino ungsitung nei piaba koktuma kok norokno jotono kaisa kok saikna na musungo tumuno atomsa Tripura hasteo NRC ungui thangka hangke Tripura hasteo abo geso hor nangmani hai bufrujani gas cylinder phateno apti hai ingmani kalayano nei koktuma kok khakhlayo aboni bagino asamni NRC ni samong almost 70 to 80% eba 90% jora sogiya sakjora eba Kashmir ni tabuk Ladakh rokni samong paya sakjora le Tripura hasteo NRC ni kok lakhana nei koktuma kok khakhlayo tamni bagai hingke bororongno naikoli tongna bagai sengkrak rokni phan belai kheno nango a jagao kwbangma hamia patimungrok patiwi mano ahaino se sinitibri dofarok hingke khabara kisa soichikmani kom hingke apne hai kokrokno barot hakotor le saimana kokno aboni bagai norok NRC no naising tongo bofro manai nei hunmani slai mokolbai naicumui tongmani chakwar nei khakhlayo koktuma kok jepru Tripura hasteo central ni jekunu reserve force zerep ke nugmani jorawo siminse NRC sengman chinai hanai wanchugui nahar kangke belaino chanai bufru jeng NRC manai hanai singyagui tongmani slai asuno u koktuno no koktuma kok khapangni Tripura hukte bukurok bai krngna bagai masamani kok jotono no khunjur kaichamui tongdi naichumui tongdi jotono no hambai kulumka